Asa marieta na nkoro kusabina black. Estone yani ye bituma yayi. Nche gento na boli ongo chakero mo MCA, ngicho mo MP, ngicho mo women rep, ngicho no mo gavana. Iga no independent ye binto. Iga no ongo sabachironi. Muna wane binto biyayi. Yoko ni binto bikora ku serious. Chingende. Ebituma. Ebinto mbere tokoro konchonga. Chingende chitai po chosipi. Yosabete chironi yawa. Wane binto biya isaransa. Nkubali abalaji ya umansi binaki. Bantu ya bawi wakikuwaka neroni. Kakikuwaka na chironi chiyawa jile. Inchironi ukosawa iko chironi chironi yari ikisunda kakaiga. Kake bintu biya kakumbele nolima. Kitamba abana bago chako kugwezi bibi bago chako wakirega abana erori ego chako teki time. Kango chintu akonye bintu. Janare koboriega abana yare koba. Yare korama avera. Ebeke none erori ye masuneka. Kake kango bintu miyeti. Janane nkoba irora kaki bagonye. Ebintu biyane biyine chigende ebituma. Chironi independent yaki bari kondori yamere. Asa marieta ngoro Nyanja Joseph. Igondo yo mutene tabana biashara suneka ko represent youth. Twakirwe siminga umurero no lesuneka byoski byachakire ko yitwa mnyoka gochorora. Unfortunately karo toika twanyora umurero nabo bwatete byoski seme go ikabuna murojo umurero gwokaiga. Bono twataka kuriyo bakonye rende gwaka gochie county iteto konye. Egari njadire igocha. Lakini ndekero yacha na ndenjacha na macha taisaini. Yarimi yatigera nchira yaenda kuoya macha batana macha bachukuo mpaka bono mbarairana. Bono asara yabeira ase byoski ebya ire suneka ite jiro nenene. Abangi nabo buna barerire iga basiri bintu byabo kera ndi saruni chira jisiri abantu ngone bare serious supermarket nerega abantu bari bakora chichiko gaiga ebintu nebinge byayire byasarikira ase chiro yaito. Bono ngosaba ase umugavano ito atuanchere to yani to kumusaba anche ase sub county ito yasuneka anye konyarekana to kumusaba egari ya mache nerete mekobo ikiagera bana biashara ngona chabale fire compliance asingenje yoko konywe kare umuriro buno yobeire one day ya mache gari ya mache gochi ya day yagera abana biashara banyora hasara umugavana ari gwanja ase sub county ita atumie gari aberororo na bikonyara gotokonya egento kende narenge gosaba governor abwaterana n'abarayi babonchari omu MCA ito Murenda ward Muskombat no mu MP bakaranse barigerere barange barakonya bana biashara banyorira hasara egera na barobugia no bategemete no bana bagosomera akoru eyenchano ari abana ngo join bare school egera na barobuo barorene kibara bakonye abana bagenda school gye na kiage kyabo mbia mono ase idwa na request mu governor karanje gotokonya na bagotokonya mbia mono oyo kwana ku Douglas Ondara Oyunge noyo mo o taxi yasuneka omogendia nande bakomuka kiragita no gukumya koneng abantu baito be sub county ya Bonchari banyoriro gwako kona asengi umuriro bero gotoka asense mo yasuneka itari lori bagari tangani twanyoriro gwako kokuruma twanyoriro gwako konene to sabanga e county yetu ya Kisii era nseyo morai Simbarati ni national government yeito wa musikama cyo gumbaroro e county yetu ya Kisii tebwa chigali chiseni chiko tokonya sense mo yokorimyo morero okonyora ngabune gari ya chaga ekene mu chando yoba ya chiregeka nande bono morero muna munyurire tiga igogendete gocha kero kene nane konyora toro bairo mane gwetani muna okorete orenge togo sabanga e county yetu ya Kisii abana biashara baito basuneka babeire bakorera ogosemeri kwabo nuko ni kwabo na ase biashara byasuneka abang nambara ababwate serious
abanyabiasara mabwati chika abakoni ono musimu January ikire abana baito bakoende school baganetie obokonyi school fees abana biashara baito basunika babwate chiloni chiko badai county yetu ya Kisii government simbarati omosike kwari gwancha abana biashara abanyoro gwako kokonene oikaranse obarigererie ntonyora place yabang'ina baito nabagaka baito banyare ko babakanyoro gwako baranyaka bagosira obugima bwabo intubura abanyabiashara basuneka county yetu nigerense mono ase sababu yokobanga gwechiro gwasuneka osikori none eubiere mayagaga enyagitari kwende yete echiro gwatebete ngankoerere bango bekolo chibesa ntorara reaction yokoendera gwechire yasuneka bono na matari onsi pia imokira nigabwata omorero otare gwancha gavana oicho ikaranse ne chireye orosere abanyabiashara baito bagendere n'obugima obuya nari baragwakere na gwatenga simba enetaya okonya abantu baito ba sub county ya Bonchari nando gatera nga aye simba wasometa suneka bona abanyokomoke banyole emechano abaisamoke banyole emechano incho okonya abantu baito basuneka konye sub county yetu ya Bonchari ne county chindi kolaki chigenderere okuna gogo saba kwane munancho morundia usomogendia webiashara byasuneka Kitankoro kumamaroja mbwate saruni gaiga bonon tenake misibisa inkonyara inkumnyoka gota nanye bito biyete bisaranste biyonse tiburo do cyane cyayerere bito biyane bi saruni biyayerere ngokodere saruni bonon sinyere ke wana bako bagaki muna wana mwana dimote university aloro kanda famwani nona semere tingo karanji meri wala ndra nyona akada ngagu chibesa akiwana ngokora goselingo takera no kiage wana bako rakera na kiuso tokoba akimuga wana kiego tokonya akiego tokonya gose akina kiego tokonya yakitunyola sitoko begera tunyola besa twakari juru ni chebande abana bana banyola swako nyago somba gose akina kitokora akina sino kikokora bono akimuro yo Yerusalem to biane binge nakibono ngokora chikasa mana kitobo chiko chiko changa chiko sana sanga chiko sana na kitoko bera bono yani akina kingokora ayina na mbota yaki asamali tane nchengo ku William Nyambane gisore njeno yo musaba iga bioski bibi abo bia yiresune kaiga wana ninde gento turaburi serikali yeito county insiyo burayo buya bwa mo ako ito simba radi gavana amaje ngochara bega simuna wana gari yako erebu yangu kanga bioski bia konyeka akimana maje kara bokungu abere roje gari yako genda yani paka sa tambe kuya maje tumedi senge gadi yairenga ngaki ntambe so nyondi gari muna wana murigo enda konyori ori kolima maje bare tangani akiri bono iga sine murigo enda gwoka igo gotosanga ka amaji digori noni gari enga yatoka iguranya kuya machangi muna bono yabe jare ngangensa iga bona dige gari ya enda tambe yajukuya maji kuri gete igo bono gaki to sabanga so bokungu sara abantu banyorire nyori njera utoka gaki tokonyoro gokonya kuruse serikali yetu ya county enje tokonya gaki ni gana tu ategemete maturo kuruse be twanya tu ekonyera muna baba te kwenyara timbu atia mangi tugusanga gitia ba tuare njera egari go ya mnyoka bwango yakonya so garo bokombu abere muno boyi ne ande oni sai sub county ne nyoni ko nyagana oni gari ya muto toke angi sub county garo bokombu abere muno bo ego yakonya bwango timbu atia mangi tugusabanga obo toko bokonya konyarengyo koni osenge dukeki konyaro kwa incho manyene gioski gya kokora muino gaiga nande ne na koni sota ne bintu bine ne furiji ne bintu bine kurumaya kambi alenge saruni tuwat kurumaya kenengere wakonya kurase duka yawo gento gyo twakonya no ne gere gento gyaire paka bono biane ko paka bono paka gere gento twakonyire bono kire ndo yose byarire asamareta ngoro kuri Richard Makori nando yo mobo gokore gasuneka mufanyikazi gakina sara twanyorire mostly bioski bitu bikoyi daily and 10 na watu kitwa ba promise dinga kwa gutora bokonyi kwe gari ya maji yaba twanacha ekwende yo morero yo gotokonyera chinyomba chetu chiaya toko chikobwa dinga chinyomba nje na last year patwani ebioski bitu mbia yitu workshop tukachukukani gokonyi twatebe tukunga gokonyi tore ne county ntonyo tukokonya kunde kwensipi na watu wakanyete finally county end up goto fail ero nande binde bibona bia yire gaiga toka ndinga ngokonyu tore egari ya maji ko jaga na maji amaji isene be hinu mondo resibi
ya siarire kabere gatatu gende ngio yakora yachire mwata 2 hours ya kori itaraja gukori mu bona iye gocha too late ekere bintu bya koriki biasara ke byonsi bona ntutu ngosaba government ito ngira be etokonya asinge bintu bine bya bi wapen twanyora bokonyi buri bwangu so that abangina bishiro bona gabanyori asara. In fact, for surely, ojinga bone gamba bana baba kandi sukuru n'umuntu muno yoreri no gosemeri kwa bokore gaki nye bago konyu teji ko banga konyu bare ekera bana bakoriki ba ruisko ya bakonyu bone gabona mapema. In fact, egabane bwaderia sabana abangina banyori asara eri kuwangu banga bakonywe na banyori gento keke abana babajire sukuru ne chiro nimba bwate bagwakana. Asante sana.